Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun. Tini Ramchandraghat ni bisingo tini IWFT tei IPFT ni tei CPM ni joint rikhenai rok tongo. Oroni bisingo ang bishes khe sana muchungkha bo se IWFT Central Committee Advisor Board ni members rok tini phai sopaijak, tei division ni members rok tongo, tei onchol ni president, omo hai members rok bebak no prai no phai sokpai baikha chini Ramchandraghat o. Ar obono tini Bubagrani je Greater Tipraland, Bubagrani thansa ni manwi no hamjagwi borok jotono oro o phai samil wng phai baikha. Buma bodol tai TWF o oboni samung no khainani ba Bubagrani logi o samung khainani bagwi no borok samil wng phaijak. Tini ang sanani muchungo, borok tini sokpaikha, borok simi wnglak. Teibo IWFT ni members rok, president, vice president rok tei phai sokpainai asa khlaio. Tamni himale jotono Bubagrani je bini naimani je thansa ni mari no jotono chajago, kaisa phano bad thanglak, omo hai khe se ma tongo ang, jotono thansa wng sokpai bainai. Ang kobogo jara phaina muchungnai, tabuk dorja khula tongo chini o Ramchandraghat ni, chwng bai jogajog khlai di, chini bishes khe chini oro o chini EM to tongo no, EM bai bo jogajog khai mano, chwng bai bo jogajog khai mano, chini bwrwi rok tai chwla rok no bo chwng kobongmung narwgwi no aswk sawi no oro. IWFT ni Central Committee ni Advisor Committee ni member, hingkai tei block committee ni BSC group o committee o tongo, tei CSC o tongo, block committee o, hingkai ang tabuk chini Maharaj nungmani bagwi belai no ang hamjago, ang chajago. O chajakmani bagwino ang phaio tini Tipra Motha o Bandar tola o, hingkai o Tipra Mothani select romnani bagwino ang tini o Tipra Motha o ang join riphaikha. Hingkai tei chini IPFT ni jara ang tini phaimani hingkai obono hingkai tei Greater Tipraland no ang chajagwi ang hamjagwi ang phaio. Chini chikonsa pandani bisingtwi chini central ni chini bwrwi bodol ni chini leaders rok, chini borok gwnangjwk Swapna Debbarma, chini borok gwnangjwk Moniha Debbarma, tei chini oro chini senior, most senior leader chini Tipra Mothani chini borok gwnang chini Yong Narendra Debbarma, tei chini jotoni hamjagwi luku bai chongjak chini Simnani borok gwnang MLA chini borok gwnang Brishaketu Debbarma, tei chini oro joto chini block committee ni president tei vice president, bwrwi bodol ni block committee ni president, tei chini youth ni president, tei chini block, chini o Upendra Nagar ADC village committee ni chairman, borokni naikol phano tini chwng 50 family, 152 voter, chwng tini borokno chini Tipra Motha lamsokha. Borok IPFT khlai tongmani, baksa CPM khlai tongmani, phiyaba chini naharmung tongo je Bubagra samani tongo, chwng party ni torjagwi, chini dophano torjagwi chwng salsa jotono thansa khlai chwng kwplai wngnai nangnai. Aboni bagwi chwng twrwk twrwk je khoroksa khoroknwi karjagwi tongmano bo chwng bono naisingwi tongo, lamsogwi tongo, tang khe chwng thansa khe chwng salsa bwskango chwng Greater Tipraland samnangwi chwng bwskango ahlai.